Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí aziya aigígoi kissú Ruáingar zoruli hóbor loiyóre. Ruáinga koumor 36cán kemottún fañszon lidar uiththé hoiyóre hóbor faa giyé. Ar itará kiyólla né kiyólla uiththé kissú maincé nozané, ar kissú maincé zane dé kiyólla né kiyólla uiththé. Ar Ruáinga koumor lidar uiththé dé yíanolla añárattún bicí bicí cúkuriya gorón saá. Kiyólla yar age añárattún honó lidar ókkol no accíl, zará néki sóñço sáñço lidar ókkol accíl, iín bidecór mazé fori tákito, Ruáinga koumor kemor mazé Ruáinga koumor hálotoré saái no faittó, tará Ruáingar hálotoré no zanitó. Tará maincór hóbora horilé solitó dé yíanolla tará nizeré nize Ruáinga koumottún hóraf boni giyói dé yían zani fari, ehón abar notun sisteme Ruáinga koumor lidar banai giyé. Ar Ruáinga koumor lidar banai dé yían, tará fañssúa maincé hoódde aññí nize baze lidar óiyi dé noó, aññí nize baze bút goijjí dé noó, aññí nize baze honókkan moza dahér aññí bút loiyí dé noó, añáre just koume basíyoré aññí eggúa manúic héen hoiyóre añáre fañszonor bútore basí loiyí dé, yíano Ruáinga kemor hóbor mozin zana giyé. Ar ítara aijjó honó ekkán añára Ruáingaré ehammán goríyum, ohommán goríyum buli hoiyóre tará aijjó eddúr cómo zai no fare. Kiyólla héen hoódde óile aijjó tará dhoóñr manúic óiye dé, bicí din no óiye, ottí zure ek sáfta foijjonto cómo óiye. Yíanor mazé tará nize baze kubain noói baade Ruáinga 500 600 manúice, 3000 4000 maincé basíyoré taráre uggúa lidar buli hoiyóre mani loiyé dé yíano bicí bicí cúkuriya goijjé dé, endilla hóbor ókkol faa giyé. Ar taráre Ruáinga koumor 36cán kemottún taráre bicí bicí sáfot diyé. Ar dui lombor, Bangladecór sórkarottún bicí bicí modot asé. Ar oinno decóttu yó taalukot asé dé yíano zani fara giyé. Kiyólla tará báfiyoré hoódde Ruáinga koumottú uggúa zodi lidar no táke, ar Ruáinga koumor mamela honókiyé áñçibolla buli, honó uggúa koumor lidar nái dé yíanolla buli, Bangladecór sórkare yó sáfot diyé dé yíano zana giyé. Ar yíanor babote añára Ruáinga koum lidar óiye dé yíanolla buli añára honókiyé honó uggúa báiye thanathani no goijjó. Kiyólla manúic hoóde hín ek ek cómor, ek ek hálor, ek ek cómo mozin soli aiyé dé endilla zani fara za. Ar añára zodi Ruáinga koume thanathani goríyoré taráre dhoóñr manúic zodi tulí, taráre dhoóñr manúic 1000 3000 4000 maincé tulíyoré, tarálla zodi añára aziya Ruáinga koume thélatheli goríyoré, añára zodi tarár aif ókkol zahér gorí dóile, tarár háraf hotá ókkol hoói dóile, añára Ruáinga koume honódin kamiyabi boni no faijjúm buliyóre Ruáinga koumottún hoiyé dé yíano zana giyé. Ítara aijjó ek sáfta cómo óiye dé yíanolla buli Ruáinga koumolla aijjó honókkan fáisala goríbo dé endilla ekkán aijjó rasta tará no fa. Tuáñra Ruáinga koume hítararé théliyoré bana diyoré, aziya añára Ruáingar lidar uiththé buli hoiyóre koume koume thanathani gorí dóile, e hotágun zodi oinno decór maincé fúne dóile, ói sóiyi ítara honóttot koumor lidar uçé dé hín tará dei no fare, taráttun honókkan hóti gorí féla foré dé yían oinno koume zani faribó. Kiyólla Bangladecór sáfot asé, Ruáingar sáfot asé, oinno decór sáfot asé, tará beggúne miliyóre taráre gom faiyé dé, bála faiyé dé, moza faiyé dé, endilla hodún manúicoré tuillé dé yíanolla añáráttu bicí bicí cúkuriya gorón saá. Ar tará lidar kiyólla óiye dé, tarár matár mazé ki zana nái? Honóttot Ruáingalla no matibó? Oboicói matibó. Sóot noóile tuáñra. Aijjó ítara cómo no fa. Tuáñra cómo no faité tarár loi thanathani kiyólla gorór? Fura Ruáinga koumor uggúa tuáñra banaiyóre tuilló dé uggúa lidar. Ítara nize baze aññí lidar óiyum buli hoiyóre uiththé dé noó, aññí nize baze bút goijjúm buli hoiyóre uiththé dé noó, aññí honókkan faida goijjúm buli hoiyóre uiththé dé noó. Tuáñra Ruáinga koume beggúne miliyóre ódode goijjó dé, kissú maincé zane, kissú maincé no zane dé yían kintu añára zani. Ítararé tuáñra banaiyóre baade aziya Ruáinga koumolla ki faida goré, ki bálai goré, keén hóraf goré dé yían ekká añára buzí sai na. Ítarlóti Ruáinga koume thanathani goillé honóttot faida kamiyabi añára zani faijjúm. Ítara aijjó Ruáinga koumolla cúfaric goríbolla cómo faiyé, ítara aijjó é cómogán no fa. Ar tará yó dhoóñr manúic óiye dé, taráttu yó uggúa matár mazé nái né? Añára dhoóñr manúic kiyólla óilam? Añára dhoóñr manúic kiyólla óiye dé yían báfiyoré hámaka Ruáinga koumolla buliyóre eddin faida gorá foribó añáráttun, én hoiyóre tará matát asé. Ar tará uggúa dhoóñr manúic óiye dé, taráttu ki zana nái né? Añára hoçé dhoóñr manúic óiyi? Añára Ruáinga koumolla dhoóñr manúic óiyi dé, añára Ruáinga koumor lidar óiyi, tará uggúa dhoóñr manúic óiye dé, taráttu uggúa zana nái né? Añáráre manúice sáfot gorí kiyólla dhoóñr manúic banailó? Añárattún oboicco oboicco mumikká zaiyóre Ruáingalla añárattún bála bála ham gorónan zoruli buli hoiyóre tará hoiyé dé yían zani fara giyé. Oboicói Ruáingar lidar óiye dé óile, oboicói taró Ruáinga. Oinno zone zeén 13 kezi soil far, manúic íbayó 13 kezi soil far dé. Íbaye honóttot nohoibó dé añáre dui boska do, eén hoilé honóggua córkare, honóggua NGO ye taráre dui boska soil nodibó dé, yián zanon sa. Añára Ruáinga koumolla bóliyeré hítara honókkan ham goríbou dé hían Ruáingattú zanon sa. Bola zudi Ruáinga koume tulí di, aziya aññí no gorí, aziya eén goijjí, oón goijjé, bút goijjé, omuk goijjé, íin noó toó. Koumolla íin thanathaní noiddo. Tuáñra e Ruáinga koum. Bangladecór báiye honódin thanathaní diyé dé tuáñra honódin fúinno né? Ó Ruáinga báiyain, furafuri Bangladecór sapot asé, Bangladecór modot asé. Yíanolla bóli Ruáinga koumoró sapot asé, bidecóre modot asé dé yíanolla taráre dhoóñr manúic banai giyé dé. Honó decór mazé zudi miting goródde óile, e fañszon íin zaibou. Ruáinga koumolla hotá hoibou. Ruáinga koumolla honó decé hotá nohoileyó, itará zudi mitingot uçódde óile, Ruáinga íin kiyólla aiccé dé oinno decór raza ókkole fusár nogoríbou né? Honódin ekkán Ruáinga koumolla cúcikita tará nogoríbou né? Aziya híba dhoóñr óiye, híbar tokka bodoillé, tuáñra beggíne cómman goijjó dé, híba dhoóñr manúic óiye dé. Yíanoré cúkuriya buzó. Manúic íba hórafottu bálat aái nofaré néki? Hóraforé barbar gail di nofaré. Ó báiyain, zuban bicí sóoilló. Kolma foijjé dé zuban. Hóraforé Allattú maga foribóu dé, Allah tui taré rahám gor. E manúic íba kiyólla hóraf ói giyé goi, Allah tui rahám gor. Honódin tui bálai gossó na, Allah tui honódin Allah rahám gossó na. Alem ulama ókkoltú fusár goijjó. Allattú magiyóre manúic íbaré Allaye rahám goillé manúic íba wafes bálair mazé firi aiyé. Tuáñra koume manúic hódunore lidar banaiyóre sólor cíyale handóijje fán gorí thanathaní kiyólla gorór? Nogoijjó. Oinno decór maincé fúnile hoibóu, ó itará koumoré mari félai dé no ki? Koumoré lidar ókkole mari félai dé no ki? Itará di nibó mari félaibo. Taráttu bidec táa noforibó ná? Yá tará Ruáinga kemot asé. Itará bidecót táke dé no. E Ruáinga koumor lidar. E híba uçí faijjé, háliya tuñí uçí failla cúzuk nái né? Aziya híbaré dónjo goródde óile háliya tuñí uçí failla cúzuk asé né? Ruáinga koumor kemot hotár mazé 75% sapot asé dé yíanolla bóli Ruáinga koumor lidar boni faijjé. Bangladecór modot asé dé, yían ódde dhaktor Inus banai raikké dé. Bála buzó na? Bangladecór dhaktor Inus sáb loiyóre hon Ruáinga uwá mukámuki hotá hoi faijjíl, taráre dhakiyóre hotá hoibóu bóli hoiyóre zani fara giyé. Ruáinga koumor lidar hódun fañssúa uiththé dé hoóde híin loiyóre aññí dol óiyum, eén hoiyé dé hóbor faa giyé. Tuáñra cúkuriya goró, Allattú mago, hóraf zeén bála ó, ekkale gorib cómo, ekkale foicá wala cómo, arekkale tuañgor cómo, arekkale douloti cómo. Cómo íin bodolai fare dé íba noó né Allah. Gail doódde óile, manúic íbar dillán hóraf óile, honóttot bálai Ruáingalla bóli hoiyóre bálai híbar dilot aibó né? Alhamdulillah, tará Ruáingalla bálai goríbou. Tuáñra taráre cómogan do, ar galaligán nogoijjó, ar biruddó ar zonor fotó, ar zonor fotó hódun zaiyóre onlainor mazé lagai diyóre folnai goijjó, omuk goijjó, e hotágun nohoiyó, kiyólla Ruáinga koumeyó banaiyé, Ruáinga koumottúyó dilor mazé hóraf óibo. Ar honókkan maincór uggúa honó etek gorídde noó. Onoré yián mone nogoijjó, etek gorídde noó. Ó báiyain, cúkuriya goró Allar hañsé. Hóraforé bála bolla Allattú mago. Zun zunná bóli, zun zunnáre mari félaiyum, dóri félaiyum, eén hoiyóre tuáñra íin kiyólla biccác gorór? Noó. Tará fañs zoinna baindá asé, tarár mazé gáth asé, honóttot nohoibóu. Ar hóraf hotá honó dhoóñr maincór mukóttu noneilé, yiáno mone raikkó. Hóraf hotá ar ze honó doloré gail diyé dé hían dhoóñr maincóttu noneilibóu. Búl nobuijjó. Lidari goitté cóce noó re bái. Dhoóñr maincór mukóttun burá ará bebár noóibou. Dhoóñr maincór galottún honó córkaroré pawar estemal nogoríbou. Dhoóñr maincór mukóttun, zubanottún bálai bálai hotá neilibóu. Dhoóñr maincór dilottún oinno hóraf Ruáingar bútoror oinno hóraf koum óiye dé ítararé bálai tánibolla cestá goríbou. Honóttot tuáñr femili mazé ehón íbar uggúa femili óiye, ítara fañs zoinna uggúa femili óiye, añára fúra Ruáinga zará así tarár femilir bútore así, kintu añárar bútore zudi hoijja fojja tóile hattún somadan gorí dibolla dorkar óibo. Ó boro zará asé, ítara oboicco yián añárar ham, añárar koum, añárar hotá maincé fúnibou, córom lagibou. Na, ói nofaré, añárar kemor mazé añárar Ruáinga koumottú fojja tuni faribóu. Eén hoiyóre tará hoiyó, taráttun endilla hotá ókkol neilibóu dé. Ar tuáñra honódin fúinno, doloré gail de dé. Héndilla Ruáingar bútore bout hédmazi ókkol asé, dhoktor mastor dhaktor ókkol asé. Honó doloré gail de dé tuñí fúinno né? Aziya ARSA ók, ARSA ók, Nobi Húsen ók, ze honó doloré honó dhoóñr maincé gail nodibó. Just bála. Tará kiyólla gorór, honóba goillé gorók goi. Añára kiyá ki gorí, ki no goijjum. Ítararé honó hotá nohoiyum. Bála íkan hoiyum, faille bála íkan hoiyum, hóraf fán nohoiyum. Kiyólla aññí hóraf hoiyum, añár dilor, aññí zudi tararé hóraf hoi, añár zannán sefti tákibo? Notákibo. Etólla zano sefti táke fán. Taráre faille bála hoibó, hóraf fán nohoibó. Yá yó zindigi zun zunna mun zunna buli hoiyóre hoór, ín búl. Ó báiyain, Ruáingga kemor mazé zeto dhoilla dol asé dé éçe bútore, aziya honó kissú hoiddé noó, zeto dhoilla dol asé dé éçe bútore 75% ARSA sapot goré. 75%. Ar 10% ar dol sapot goré. Ar 5% ar dol sapot goré. Ar 10% ar dhoilla ar uggúa dol sapot goré dé. Zará niki sapot nogoré, zará niki koumoré ziníc sapot nogoré, uldha. E zibáye tuáñra rekoding diyé, híba óiye dé, uitaré gail dibálla buli, iínor uldha. Híba buzíba dé, ARSA Abu Ammar Jununir uldha. E uldha óiye tuáñre BDB rekod gorí iín diyé dé. Kintu ibá zubanor rekod noó iín. Buzí saidde íba zubanor rekod noó. Honó dorkar nái íbare gail donor. Ar ar zone tuáñre diyé ri, tuñí ar zonolla kiyólla hoijja bazaiba? Ar zonolla kiyólla gail diba? Híte to gairotola manúic, tar muúntu to gail ín diyé buli hoór, rekod goijjé de hín tar muúntu to te accíl. Rekod hone goijjé? Abu Ammar Jununi sábore gail diyé deri. Rekod goijjé de manúic íba íte fúinne. Íbattú muúntu hoón no accíl né? Tuñí to añárar koumor lidar óila. Ar cótkora 75% Ruáingga ARSA sapot goré dé, yián zane. Te tuñí kiyólla aziya dhoóñr manúic óiyo, háliya ke tuñí aziya dhoóñr manúic óiyo, aziya din dui din bade kiyólla tuñí dase ARSA re engorí gail dór. Yián híte híyot hoói no faitto niki? Íte bála manúic óito? Ó bái no. Íte zodi bála manúic óito, yián mazé fusár goittó. No, ar zonor rekod, ar zonor sóbir mazé lagai, ar zonor yián mazé lagai, tuáñre diyé, yiáne endilla hóbor faa giyé. No, tuáñre zibáye diyé, íba koum óiye dé ARSAr biruddó. Ar zibá niki supar hiro Abu Ammar Jununi sáb asé, íbar biruddó te. Ze tuáñre diyé íba, honótton no goríbo. Añára tarálla faille bicí bicí dua goijjúm. Ruáingga koumoré e báiyain íine cúcikita honókkan gorí aiyé fán. Mumkin aró boóut ham asé. Zodi Ruáinggare Bormar sórkare zodi honókkan mani no lodde óile, hítarar moddóme boóut Ruáinggar aró ham tará goríbo de yían. Tarár dilot asé, añárar kúli aijjó hoói no fare, añára aijjó gail dir taráre, tará añárar kúli hoónne, taráre añára gail dir. Gail dir de yían, nizor gán nize mari dir de ki ar raikko. Koumor maijjé de. Añí ar uggúa báiye mari no fari. Añár koumor gán añí gail diyum. Dhoóñr manúic óiye cúkuriya na. 336 kemp asé, iín amade uggúa Ruáingga uggúa siyasi dol óite gura 7 din 8 din gúri zagói. Tor sábe nize baze dol óibo hoói de yían cúkuriya gorón sa. Tarálla Allattú magon sa. Ar hotá gún buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.